Ao iai Samoa i lalo Poloā'iga o fa'alevelave fa'afoase'i le la'asaga tolu lanu mūmū o nisi nei o puipuiga o loo fautuaina le Ofisa o fa'alevelave fa'afoase'i po o le N.E.O.C. O loo aiaia le Poloā'iga o fa'alevelave fa'afoase'i fitus fultasi i lona vaega tolu e fa'apea ua tapu potopotoga to'atele i NOFOAGA FAITELE se i vaganā ai feoā'iga ua fa'atagaina i lalo le Poloā'iga ono i aiaiga nei. Ua tapu tamaiti i lalo ifo le 12 tausaga le matua, e tatau ona faaāli le pepa tui i taimi uma, ua fa'amalosia le tūtū ma le nofo vāvā, ua fa'amalosia fo'i le fai o tali fofonga, ma ua tapu tafaonga i matāwhanga mai tafe ma so'o se vai tā'ele. E fa'amalosia le nofo tangata uma i o lātou fale, se i vaganā i feoā'iga ua fa'atanga i lalo le Poloā'iga ono. O loo fa'amalosia fo'i le usitā'ia o sone ua vaevaena ma fa'atulagaina atu e le malo, mo fa'atauga i aso ma taimi ua fa'ailo atu. E fautuaina le mamalo le atunu'u, ia tāofi le so'ona tumutumu i NOFOAGA fa'apitoa, ma le falema'i mo le fiawhaia o su'ega o le KOVITI-19, se i vaganā ai ua e mauti noa ma e langonaina, ni aunga e masalomi ai lo ono a afia i le siama o le KOVITI-19. O aunga nei e aofia ai le fiva, tali, pepetino, ma le manongi o se mea ai. A whai wa e ate oe ia aunga, wha mole mole a ngai se whale mai latalatane, i to tonu o le sone o lo i ai lo nuu, a wale whaia o suenga po tests. O le naunau ta inga mawalunga o le malo, ina ia tātou ngā lulu e whātasi, a wase Samoa ola fia ma malu puipuiga.